Ìkúnlẹ̀ abiyamọ. Judy, your shame dey shame me. So you actually come social media, carry camera, sit down, begin tell Nigerians the reason why you go get belle for married man. Ah, your shame dey shame me. You are coming on social media telling us, hey, you were single, hey, before you met, yo, yo, yo. Excuse me, when you met him, was he married or was he not married? That is the question Nigerians are asking you. Ah, Oluwa o, wallahi, you suppose go do apprentice for Amadioha workshop because you don't no shame again, no shame for Nigeria again. Kí lẹ ń sọ ayé yìí dà nítorí Ọlọ́run? What are you turning Nollywood to? So you are coming to social media to give us reasons why you dated and get belle for a married man. So because your own relationship, abi na marriage, kpafuka like wall of Jericho, you come wan do the same thing to my sister. Ah, Oluwa o! My people, make una carry una popcorn, make una sit down. Una see the Uche Maduagwu video wey una just watch finish so. Una know say yesterday, Judy Austin come out say e wan expose a lot of people wey be say dem dey the Nollywood industry, say some of them na lesbian. Hey, hey. E say some of them marry, but dem no dey marriage. Una know say a lot of gbas gbos dey go on o. She do video two times, na the video cut. The last video wey she come do about 10 minutes or so, eh? Person wey really wan talk, wey carry big book come say a lot of things dey that book wey e need to expose, say some even people, family member give am information. Two live video wey you do, one almost 20 minutes, the other one about 10 minutes or 17 minutes. E never reach you to talk. My people. Na that one make Uche Maduagwu dey react like this. Say, so this woman, shame no dey your eye. You really come out for live video, carry chair, you sit down, you say you wan do live video. As the second live video cut, we come dey expect say she go come back, she go come back. E no come back again o. E come post say dem no want make him come do this live video. I no understand. As me just dey so, I go get solid information concerning person to expose the person or to talk about the person. Eh? As I wan do that live video, eh? I go go buy strong network if e be say I no get network. I no know whether una dey understand me. My people, wetin me see for that matter be say dem wan try monetize their live video. Una know as their matter dey be now. She go soon come out now, come talk say dem make money for this matter. She go soon come out. Una know as dem be. Even if you go Linda Ikeji blog, you go see questions wey e fans. Una dey see the question una dey pin for here so. Make una dey pause and dey read am. Sotey she talk say she don leave Mr. Obasi so many years before he meet Yul Edochie. Fine say you don leave Mr. Obasi. Make we talk am like that if na really true. Eh? But you know say that man dey marriage before you enter. That man no be single man before you enter the house. Abi? Wetin you wan come tell us say you no be homebreaker abi na I no understand. You no get anything really to talk o, because if to say Yul Edochie and Queen May no dey again before you get belle, na different case. But make we no still forget say Mr. Obasi say two of una dey together before you meet Yul Edochie. Na when Mr. Obasi dey train you for school, na you take meet Yul Edochie, because you tell Mr. Obasi say you wan go for film, you wan go dey do film. So na through that process, na you meet Yul Edochie. No forget, why e come be say after 1 year, na now you come come out say you wan talk? Because you dey see the gbas gbos wey e dey happen for internet since then, between Anita and a colleague, between Anita and a colleague. Gist Lover don first talk am say una don plan all this matter. He say yes, Gist Lover come out talk say dem don first plan this matter. Una see am na say yesterday she no get any reasonable thing to talk. No reasonable things to talk. She just carry big book. E get a lot of names here wey you wan expose. Expose them. Since you no get shame for eye, na all those one go come get shame for eye. All this the Angela Okoye matter wey be say e just dey happen for inside internet now, gbasgbos. Una know say Angela with Judy Austin, dem be best friend. Una know say Angela dey drag Anita, say Anita dey friend native doctor. The matter wey e dey for internet this period, my people, no be small gbasgbos o. Yes o. Angela, una know Angela now, wey dey sing, wey still dey do actress, wey dey give gbasgbos that time. Gist Lover come carry matter come give us say Angela say na lesbian. Say e dey do man, do woman. Na im make that time wey be say na beat dey beat Angela when e come out that time, that legit queen. When e come out that time, talk say accident im get. E say na the man and wife na im beat Angela. Say because one man carry Angela go house so that e go dey lalo the woman, because she dey do man, she dey do woman. Make e dey lalo the woman, then e go dey do the man. As e come be say the man come dey too put attention for Angela body, na im gbasgbos take start o. So na now dem come plan am. Just imagine. Angela wan talk, e say Anita dey sleep with native doctor because of 70,000 naira. E say dem dey sleep with native doctor for fame. Now now, Anita husband don draw Angela legelege because Angela talk say Anita dey sleep with native doctor for fame. I no understand this their matter where e for dey come o, my people. As I see this gist, na I say make I carry am come o. Na the reason wey make Uche Maduagu dey para say so shame let Judy Austin really come live video sit down. You say you no dey with your husband again before you meet Yul, but Yul still dey with your wife before you meet am. So what is the difference? Even if some of his fans, now they see the comment wey I put for here now. Some of his fans come even dey ask am say, if you be Queen May, you go take this thing, wetin you go do? A lot of questions, my people, when people dey ask am. As I see this matter, now I say make I bring am, make una follow me chook mouth for this matter, make una share this video because more are still coming o, because she say she go still come live video. We pray say the day when she go come this live video again, make she no use internet wey dem borrow. Make she carry solid internet come so that she go fit talk everything wey e dey her mouth. Since shame no dey eye, abeg make I leave una. Make una be the judge. Drop una own opinion on the comment section. See you all on our next one. Bye, guys.